Komani Padot, aro Songsak MTP Block-ni President, an·ching sakantinin mande ra·ako man·na krabegipa Songsak constituency-ni ex MLA aro anga bebe ra·a next MLA Pa Nihim D Shira. Former MDC, Pa Brilliant Sangma. Dingtang dingtang gadango donge NPP party-ko dilenggipa pilak party-ni leader-rang, worker-rang, kam·skarang, dingtang dingtang gittim aro polling station-oni dingtangmancha ia meeting-o bakko ra·na sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang aro pilak ripengrang. Anga pilakna skang na·simang sakantichikon kemako bi·chengna namnika. Maina chinga somai gita sokbana man·jaha. Election-ni somoiode dingtang dingtang program-rang aro emergency meeting-rang ong·aia. Unigimin somai gita sokna sikoba emergency meeting-rang bang·ode chingaba somairangko ja·rikna man·ja. Unigimin anga kemako bi·a aro dingtangmancha na·simang sakantikon chakchikgija ia somaini bako chingna seng·anina anga dingtangmancha na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitelchengna kusi ong·a. Dingtangmancha anga reception committee-ni member-rangkoba namen mitelna sika. Da·alo angko dingtangmancha mande ra·e rimchaksoaha. Namnambegipa aro gamchatbegipa bosturangko angna on·aha. Una changsatai anga na·simang sakantikon aro reception committee-ni member-rangko gisik ka·tong gimikchin.